Sebinan ento. Inggih. Sebinaning satia sadu mawanus nang istaning amun. Ada rarik alis pamungka. Ada wicara kini. Uli sedepan patan waton pamanjang pada denging. Sing suwun-suwun unduk pangubatin pamarang. Apa salahné? Engkén? Terus, terus tukang cécéng ngelonjat. Sing bani lihat mendingan. Ini carané ngibur. Ngibur. Nah, ngibur, ngibur, jogét kumbung suling kayu. Gitu. Matian kumbung beling kayu. Ada. Ayo, penonton, sareng sami, silakan ngiring. Ngiring. Ayo, silakan. Jangan begitu, jangan cium-cium. Jangan cium pipi kanan, tapi pipi kiri. Méméh, aduh, aé ngajak ia nak. Wéh, ajak ramé né nak nonton. Bang tawang ciné dadi. Hah? Ulang tahun Kota Gianyar ke-252. Wéh, saja. Semua masyarakat, semua penduduk yang ada di Gianyar, nang untuk dapat. APBD tampil perdana di aji. Luar biasa BPD duwé lebih. Tepuk tangan sareng sami. Puniki sampun BPD duwé ning ngajegang seni budaya niki ring jagat lebih. Penabuh sareng sami puniki anggota BPD duwé ning. Titiang puniki naler penalih saking anggota BPD duwé. Aten anggota BPD. Jadi itu sing ayah ini. Siapa dah ini? Apa kebanggaan sih? Hanya bermodal jujur dan juari sing ngalih juara, tapi dengan jujur dan juari. Biar saja ring seniman yang tadi. Ya, tepuk tangan sareng sami malih. Niki cihnané BPD niki ring Gianyar, madué pikayun sagalak sagilik saguluk, ngrereh samudra, ngrereh pasemitra. Aduh, pamekasné jani samudra. Seni Bali, pamekasné né madan drama gong. Drama gong. Semua ini dibangkitkan. Wih. Idenya mempertahankan seni adat budaya Bali. Agama. Ya. Sehingga masyarakat Gianyar nyaman dan sejahtera. Tepuk tangan, ya. Tepuk tangan. Gianyar tidak lepas daripada Bali. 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 B. Bersih. Nah, semua itu harus saya bangkitkan. Luar biasa. Benar. Ayo pada bersih. Bersih, jagat Gianyar, jadi sebuah sadar masyarakat, jadi sing dadi ngawang-ngawang. Nah, apa buin lantas dulu plastik? Ya. Sangkana jani di banjar-banjar ada lantas bank sampah. Nah. Ibu-ibu PKK atau pesu ngaba kresek, ngaba nganu apa dulu, tukar di balé banjar, ada maan beas, ada maan sembako, luar biasa Gianyar program, aduh. Oh, PKK dan desa, kota, yang suka, ya, masyarakat itu, ya, udah jangan lupa, ya, demen. Oh. Lo mau keluar, ya, kok. Paksa ke bukit, dan Ida Agung, Ida Agung. Mapan iki ada hotel bawah tanah di Ida Agung. Tapi barang tenan makan apa, gimana sembang sanya tangkil ke puri. Tan pernah surya saking Udayagiri, mijil mayun di Pandaran. Piragin nawakan titiang para Palungguh Cokor Déwa. Tan pernah Palungguh Cokor Déwa kadi surya, punang di karana sama nyinarin wénten. Paman parekan Grasaya. Prana sakti miwah sukma. Inggih, titiang. Luir kadi akasa tangkep yameng dening mega kadi raksasa. Paman. Meyén wilang-wilanging gelah. Uli sedepak padan waton paman nyampat ring gelah. Sing suud-suud unduk pangubaktin paman angkadan. Mirip paman nu inget. Dina dibi sumekan baos gelah. Pang prasida paman parek tangkil semeng di jani. Nang mai parek kapining gelah. Ri sajeroning pasiwumaran, mawastu prajayeng ya i Guru Dangku kalawan rakan. Kami Raden mawiwit uling Teglalang atas inang matur ing jagat. Mara kene. Mapan sukil sajan ritatkala gelah ngamel jagat. Luir kadi aran yen madan Sang Prabu. Prabu kadi ku, apa duwén ada ring sajeroning Prabu? Napi-napi punika wénten pundi? Kapertama untuk rambut ané mawarna selem. Selem kinarang sadu, sadu kinarang satia, satia. Liu ada unduk cara ané patut tambel gelah. Patut gelah nyikiang né madan ratu. Ngawin gelah kasengguh ratu. Rat, Kinaran. Boya ja tios jagat Palungguh. Tuh. Mangda sida Palungguh Cokor Déwa ritatkala punika ngadeg nata pang sida nunggilang dikaya. Nunggilang anak i panjak. Sebab prasida gelah nunggilang panjak, nunggilang keneh i panjak, maka awin. Ritatkala gelah mawangun ané madan Negara Kediri, Raden Maman Subenawan. Yang ketinggalan. Mirip pidan Paman Sap. Ritatkala ngungsi madan peteng. Malianan jani. Né jani agung kapinawa. Luwih. Né mula kuah pikamkam gelah. Kéto masih kasarengin mati banyak. Puniki pasang. Aduh. Las tengah. Luwih ketambahan. Aduh, aduh. Aduh, aduh. Aduh. Becik asli sané mangkin. Mirip pidan Paman ritatkala maolahraga semengan. Iya, jalan-jalan semengan. Selipon jalan. Nah, iya. Iya, jadi nang tinggal. Ayo, aki asli. Iya, asli. Luwih kati udi anu angsuk. Iya, ke bulan putih. Nah, inggih, kawin banyak-banyak, wis mengake olahraga. Seminanin tu. Inggih. Seminanin satia satu mawarna sami sedonin rambut. Ada narik alis pamungka. Ada wicara kéné, wicara kéto. Dong awinan gelah patut caksu raos. Panyingakan ada dadua, panyingakan barak, panyingakan putih. Sehingga sané kabaos dua bhinéda minab tiang ring jagat. Ring sajeroning irung, ada sané dadua. Inggih. Ning orang ning, ning orang tan sekali. Inggih, punapi anak itu jati, kaya utama tiga. Sebarang masih di madang karena dadua. Né mirengan kéné, to mirengan kéné. Yo, maka awit ini. Ritatkala gelah mutusan wicara. Muncuk né madan cakra ring sajeroning lelaki. Disuba lantas nunas ring Sang Hyang Prabu. Mara kabaosan. Mawinan nunggil baosé, soto nénten. Ada né madan lidah, nyén malinggih ring puntung lidah, nyén malinggih ring puntung lidah. Lidah pinaka angin sarasa duéné manuk né antuk niki wasta pakeh, niki wasta paeh, sami lidah. Lantas pengawang lah bau dana tanoman. Né madan iki, done ngatur paungu, mawinan ada baos gelah. Mawastu werdi satya nyang panyaklah. Kéngkén cara dengan. Inggih punika sayuwakti panjak duwé sané mangkin sampun subakti trepti. Kéwala kéné. Punapi? Tanggal dot gelah mau pauras rasa kelaman raka. Oh, sareng Ida Raka. Yén aré kalah sampun suwé, Palungguh Cokor Déwa. Ngiring sané mangkin. Wan saya nawang itu mirip raka gelah. Atur mengkono minang titiang. Inggih. Suba atur rayunan. Nulung. Benar, Ibu. Yén suba kéto bang sing lakane, Bang. Kali rasa segunungan macan yang sekarang. Kali yang basah. Sarap bang sing kasih. Antuk Ida Déwa Agung. Mangda nangkil rakan Ida Déwa Gedé Juang. Yén ada benane kalah, wah. Oh, kali ini. Oh, saja. Masih jadi dulu kendor. Iwang Paman Jaya. Nah, pada kawini, kawini. Inggih, inggih. Kalau durang-durang lampah, uli di baju langsung. Ingat topianan semua ini, awas tuh. Ya kurang-kurang lampah, enak. Aja, asin, bulu, mati, ngerangkai ini. Memek, ngecek mana? Coba di jaku, kanan, tadi kan. Gimana kalau gua tuh baru dilain ada bersidang? Pirang lantas kala ada dini di Kediri Raja né madan Pasai Mada dini. Sang sapasira prasida ngrastayang ya ing Garuda Agung. Ané ngaé grupuk tur biuta dini di jagat Kediri. Yén ada mabawa ganuani, lakar ada sing minakadi singgasana. Iki ring Kediri Raja. Dadi raja, dadi pemimpin. Dados. Yén ada pawakan istri, né sida ngalang ya Garuda Agung, lakar semeton sareng putri nida. Né té jani di subané kala ngidang ngalang, subané lantas kala ngadeg minakadi raja di jagat Kediri. Liang suka tuturang kala cara mara, kuriak pembangunané suka. Sebet lantas tuturang kala. Méh-méh ada suka sasih. Anak kebuka kala, majangkepang lantas ajak adin kala nelitang istilah. Yo, maparagayan, jegég. Inggih. Kala lantas satu sesep besarné. Tuan margi punika punakan jejiring ring yaring Cokor Déwa. Inggih. Ané jani lantas, Paman. Ingat lantas kala kapining adin kala, muntuk kala mara ngidang budal ka puri, ulian maseselep kala kapining panjak-panjak kala, dini di wewidangan adat jagat Gianyar sing itu. Dalar kepanepi siring, manut atas, ning kawéntenan panjak, ngéten sapunika. Nah. Nah, jani mapan kala suba neked di puri. Jalan jani alih adin kala. Ngiring, ngiring, ngiring. Pas suwé nénten nanem pacang kacunduk sareng i adik banyu. Yén jani semeng cara jani nak pacang. Nggih. Nah, ibu istri sing itu. Cina suba ngalih ané madan sekar. Anggona lantas ngias. Nah, jani alih adin kala. Ngiring, ngiring, ngiring. Cara jani nak ada jani kawan. Beranjangan ke jalan. Ijo ini ada di Aduh. Bébék. Hai. Hai. Gitu. Bajak lepok, lepok. Lapang, lapang. Lapang, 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 lapang. Ya. Berarti antuk film niki turun ke masyarakat, turun ke masyarakat. Masyarakat. Kala Niki sampun ane becik, patut lelah kene pun banyak. Aduh, makan ada atu di puri kan, dekat kursi kan. Oke, makin. Hah? Tuh. Aduh, kene rapi duit, kene tuh, ngebil, tadi rasa kosan, tuh. Iki nadin balai. Cantik nadin balai. Ini kena beli aku, nadin beli ida, ida, ida. Becik, becik, eh, gaya, gaya tu. Beli bagus, takon, tak kira-kira mari lah. Ih, kalau orang seselah yang tawadi, uling penupi siring aja, Gianyar, kantor penupi siring keluar, itu masih kangen kelawane, kangen kelawane kau jadi. Sedotane beli dadi pemimpin, bang sido anak kebuka kolo. Nawang keluh kesah banyak kolo di hotel, di masyarakat, di banyak-banyak gitu yang kan. Dasar juga kenten, kuendan adane rame banyak. Ben, ben sebut. Matios, kata wadana, minang titiang cemburu di kirapi dua. Gitu, nggih. Ya, ya. Nek wani zaman sekarang nak lebih alasan. Oh, ada skandal? Orang ngurus pajak, orang main, orang kamu, eh, tak tahunya. Gimana? Dasar lagi bad boy. Wah, bad boy. Bad boy. Biasa yen sing nak tresna kapining kala, asih kapining kala, singa sing cemburu, yen cemburu, cemburu, sayang, sayang. Aduh. Oh, ya. Bapak tutup bidan. Sedonen kula memilih dengan badan saya baru. Man, kula menjanji kepiring banyak-banyak kula. Yen suka ada badan kula sida merasakan. Tidak kalah ning aduh pinaka kula ngapel jagat diri di jagat Kediri. Itu kan kula ngajak banyak-banyak kula kang sida. Banyak, banyak, banyak. Banyak, banyak. Banyak, banyak. Nah, ini malu. Ada nak unjuk rasa, Bray? Ada unjuk rasa. Unjuk rasa nih, Kang. Hei, aja ngibur, aja ngibur. Amun yang tadi bisa cepat. Amun iki bagian, bagian banyak. Kok cokor dewot, kok. Jodan pe jadi liang. Jak meliang-liang. Dalam puri nih. Waduh. Niki, ke dalam puri. Hah? Tuh, pinangko sedina. Ya, yen kene suku karo beragam banyak-banyak kulo. Nek ada lantas atin kulo, sedata ngedesem lan rayu, rayu, bagian rayu, bagian kulo. Isi rayu, Ben. Ah, banyak, banyak tiang niki, ayo narin belum cokor ya. Apa, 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 saya